Мадӕлон ӕвзагӕн аргъ кӕм кӕнынц, уыдонӕй иу у паддзахадон дыгурон театры къорд дӕр. Аргъ барухс кӕнынц аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ дӕснывӕрд спектакльтӕй. Ныр дӕр та адӕмӕн цӕттӕ кӕнынц ӕцӕг лӕвар. 16 ӕмӕ 17 майы театрдзауты размӕ рахӕсдзысты спектакль «Бӕтӕйы фырттӕ». Нӕ республикӕйы сценӕтӕй ацы уацмыс фӕиппӕрд ӕнӕхъӕн 40 азӕй фылдӕр ӕмгъуыдмӕ. Уымӕн афтӕ зынаргъ уыдзӕн дыгурон театры куыст. Ныртӕккӕ артисттӕ кусынц режиссер Хадаты Альберты фӕстаг амындзинӕдтыл. Тынг ӕнӕвдӕлон сты, нӕ сӕ фӕнды адӕмы цур фӕкъӕмдзӕстыг уӕвын, ӕмӕ сын хъуамӕ бантыса. Артисттимӕ ахсджиаг премьерӕйы хӕдразмӕ фембӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Абон сӕм куыд фӕскулистӕ, афтӕ залӕй дӕр бакаст нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Фидӕны спектаклы сусӕгдзинӕдтӕй иуӕй-иутӕ уын ӕвдисӕм ме мкусӕджы ӕрмӕджы. Дыгурон драмон театры артисттӕй алчидӕр удуӕлдайӕ архайы йӕ сурӕт ирдӕй равдисыныл сценӕйыл. Ацы спектаклыл кусын райдыдтой ӕртӕ мӕйы размӕ. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд ирон литературӕйы классикон уацмыс дыгурон ӕвзагыл сӕвӕрын. Махмӕ рагӕй дӕр нӕбал адтӕй ауӕхӕн национальный спектакль. Хъӕбӕр гъудӕй. Адӕм Хизтонцӕ гьӕди куст. Алкедӕр хъӕбӕр зӕрдиуагӕй бакуста ӕ рольбӕл. Уой туххӕн ма нӕмӕ хӕстӕг ӕй, нӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг ӕй, нӕ цардмӕ, сӕ хъисмӕттӕ, сӕ царди фӕндӕгтӕ нӕхе адӕмбӕл ке нцӕ, гье уой туххӕй ма нӕмӕ хӕстӕг ӕй. Спектакль ӕвӕрд у Мамсыраты Дӕбейы уацмыс Бӕтӕйы фырттӕ-мӕ гӕсгӕ. Артисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы сӕйраг ӕмӕ фӕрсаг хъайтартӕ нӕй. Се ппӕт дӕр ӕмхуызонӕй архайынц аивадуарзджыты размӕ ирон адӕймаджы кад ӕмӕ намыс рахӕссыныл. Адӕймаг дунемӕ мулчы фӕдыл тох кӕнынмӕ кӕй нӕ райгуыры, уыцы хъуыды хӕссынц иузӕрдионӕй аивадуарзджыты размӕ. Мӕ сурӕт уӕхӕн ӕй, ӕма адӕймаг уӕхӕн адӕймӕгтӕн ӕма мулкбӕл рауӕйӕ кодта алчидӕр. Алчидӕр зӕгъун ӕнгъезуй, ӕма е нсувӕрти дӕр рауӕй кодта, е фиди нсувӕр дӕр рауӕй кодта, муггаг бийнонтӕ гасей дӕр. Фӕстагмӕ ба си нечи рамулдта. Уӕхӕн цъаммар роль мин ӕй, кӕцимӕн зӕгъӕн дӕр нӕййе. Ма зӕрдиуагӕй ибӕл бакустон, мӕнӕ мӕ фӕсте чи адӕм лӕуунцӕ, чи актертӕ лӕуунцӕ, уони фӕрчи, Альбертти фӕрчи. Ма си чи рауадӕй, уой ба уӕхуӕдтӕ фӕййиндзинайтӕ. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у ахӕм спектакль феныны фадат нӕ республикӕйы театрдзаутӕн кӕй уыдзӕн, уый. Ӕнӕмӕнг стыр пайда ӕрхӕсдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕсты театры ӕппӕт артисттӕ дӕр. Ахуыр кӕнуй кӕстӕр фӕлтӕри ӕцӕгӕй ирон лӕг йӕ ном, йӕ намус куд гъӕуай кӕна ма дзурдӕн лӕг куд адтӕй. Гъулӕггагӕн уӕхӕн лӕгтӕ нур минкъий ес, фал нӕ зӕрдӕ дарун дӕнцӕнӕн син ке уодзӕнӕй ма спектаклӕй ести куд рахӕссонцӕ. Спектакль дыгурон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хадаты Альберт. Ацы уацмыс равзӕрста, уымӕн ӕмӕ у нӕ литературӕйы ирддӕртӕй иу. Стӕй сценӕйыл 40 азӕй фылдӕр ӕвдыст нӕ уыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ куысты къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕййӕфтой. Алы бон цӕттӕ кӕныны фадат алкӕд нӕ уыд, хъыгагӕн. Спектакль сӕвӕрын сын бантыст Боллоты Таймуразы ӕххуысы руаджы. Премьерӕ уыдзӕн ӕхсӕрдӕсӕм ӕмӕ ӕвддӕсӕм майы. Театры артисттӕ ӕмӕ спектаклы режиссер-ӕвӕрӕг сӕ зӕрдӕ дарынц, аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг кӕй ссардзӕн ӕмӕ йын ӕмбӕлгӕ аргъ кӕй скӕндзысты, ууыл. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.